See nõuab palju julgust noorelt, et öelda, et oot-oot, et ma olen nii vana, et no mul ei saagi olla nii pikki töökogemusi, on ju, et kui ma õpin noorena kiiresti ära, mis tööd mulle meeldivad, siis ilmselgelt lähevad ühes kohas töötamise periood lühemaks, on ju, sest et ma töötan mitmes kohas, ma saan erinevaid kogemusi, aga ma ei tööta seal aastaid, sest ma tahan kiiresti aru saada, mis mulle meeldib. Aga siis on samas see stigma jälle, et kui järgmine tööandja vaatab, et miks sa seal ainult 2 kuud oled töötanud, et mis juhtus, et kas sa ei sobinud sinna, kas sind vallandati. Et see on järgmine stigma, mis tegelikult tuleb tööandjate poolt, kui me räägime nagu noorte tööhõivest. No noorte puhul üldse nad tegelikult ei tohiks või peaks üldse selle peale mõtlema, sest et nad saavad väga lihtsasti leida selle nagu vabanduse või selle lause, et jah, ma proovisingi erinevaid töid või et ma töötasin seal ainult suvel, eks ole, et see võib-olla on alusetu hirm võib-olla siis, mis on kuidagi kuskilt on nagu läbi kõlanud meediast või kuskilt sisuturundusest näiteks, et pigem tööandjad eelistavad pikaajalisi töötajaid ja siis noored kuidagi panevad võrdusmärgi sinna taha, aga tegelikult see nagu kehtib ainult nagu vanemaealiste kohta, kus siis võib-olla otsitakse selliseid pühendunud töötajaid.